Gasurana ce gasura atangorane dufise, duhotora amace magarara mu gisagara, tubuye ngo munkubite, niwe yampaye uruhusha. Yego, hama rero dukomere Imana amashi. Jewe nkibona invitation nariyumviye ati: "Qu'est-ce que je vais dire pour le moment?" Ndavuga ati nta kimwe nshobora kuvuga, ariko canandikira mama Chloe, ndamubwira ati: "Chérie, ntumbikire ngino kubera umuceri uri ino ni jejeje urahotora hafi amenyo agira accident n'ururimi." Rero nasavye ariko barakata gâteau, uze kumpa iyo ntahana. Kubera gâteau ni ikintu gikomeye. Hama ikindi, ngomba ndabasaba uruhusha. Urwo ruhusha ndabasaba surundi, niyo piscine ya mbere tuwose ngaha muri Nyabugete, ngomba ndayogemo ikibiriraho kandi mukabona ntwawe mu ndobe. Hama mumaze kundoba munyambike kwita ubuja buri hejuru, nayo turavira aho nyore mu ndavuga ati: "Vyuka mwana." Ndabikore, ndabikore. Oya, iyi piscine nice ntangura kuyogamo. Oya! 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 None ndayitangura canke ayitangure Samuel? Aba ariwe ayitangura. Na honorable nihari gute muta ubahwa, ndakubise pommade zitatu ku bwawe. Ahantu mubona iyi nziri hari ibiti vy'amapera, imyuzi idashika, mugabo mu diaspora avuze ati: "Ngomba ndahamomora inzu chambre 100." Muta, ndagusavye umpa agachambre kamwe nzohora nza kwiryamiramwo mpema mpimvye ngariya tuta. Muta, wokama sa arampaye chambre, arampaye chambre. None mutanganemo umugore n'umwana tuba none mu kwezi kwawe kwaje igihe narongora, nta kwezi kwa buki nagize, ndamara indwi mu mahera y'iwawe. Andika, sinya, nta kintu na kimwe kiba taye preuve nyuma ndashira umupangayi. Rero sinza gutevya, ngomba kuvuga iki? Itandukaniro ry'umukobwa wa kera n'umukobwa w'uno munsi. Umukobwa wa kera agize mariage yarashobora kumara indwi 2 atambuka vyanga, kubera kera hari indero meza, iriya éducation. Agize mariage samedi, bosingo arabizi, yarashobora kumara 2 semaines mu guta yose ndababarashe, yose ndababarashe. Ariko umukobwa w'uno munsi agize mariage umusanga kuri piscine. Kubera iki? Agaseke baragafunduruye aho uri mawe, wewe umbikira ubugari ndata yo shaka utema umwavu ino njangariya tutu. Abadiaspora bari ngaha tugira uku. Okay, since hejuru y'umukuru w'igisagara ngo ankure amanota mu by'indero. Abadiaspora utari ku rutoki uciye umanura, ushaka umanurure ku mufuka w'amafaranga ukeneye muhira. Muta, gira icyo ukoze kuri jewe. Tugakomeza mwubaha cyane, turagukurikira kandi tugukurikirana mu mahanga, ariko turyohera kandi urasikomeza kukugira kenshi. Komera. Komera muta, ndakomera we muta. Gira icyo ukoze nawe muta. Mutima wa comédie, umubanyi wanjye nkunda cyane, ndakwemera. Ubu amajambo araheze, agomba akora inoti nshasha. Mukomera amashyi umutamba. Ukuri ubona twengereje aba diaspora batambona, harageza ko mbona amahera. None utamwana yaje yaga ivyatsi, reka ngari yakutara yiki muha amahera, mpa amahera. None jewe ngume mbumbuguku ndasate nk'iribi atakintu narose. Ushaka mubi. Ubu ni Pasiteri Bagenzi, niwe asanzwe afasha igisata ca comédie. Ziriya comédie mubona zose ngaha mu Burundi ziryohera abantu, ni Pasiteri Bagenzi. Nimba ijuru ryagenewe abantu babiri, ni jewe nawe, abakenyezi bacu mu nyuma. Muta, jewe ico shaka mwokora, muta, jewe ndiko ndatera amakaro mu nzu, sindahe nka n'ikarato zibiri ikibiriraho. Ndaguhaye keke, ndaguhaye keke, ngariya dudu ariko si ubugari bw'icyubahiro. Ni icyubahiro, ndacakiriye abandi. Mutima, numva ngiye kukubona nahanakubona kuri YouTube, none numva nezerewe ko nakubonye. Ndaguhaye amajyepfo y'umwaka sahiba ariko nawe Imana yakuzi. Mumwandikire ntarashika, atabimbwiye ndayarya. Nihabe komite ibikore, itabimubwiye ndayarya. Icyumviro gikwiye kandi ugahanura abumva, abatumva nabo bakazokumvirayo. Merci beaucoup, nanjye ndagushimiye. Akira aka gasabuni ka sengi uze kukavura kukiyoga. Uta ubahwa, ndasubiza ijambo, simbandanije. Hari uwundi uta kandi nta nkube zifite zo kwambura n'ibirato vyiwe, sinomucereza. Murakoze.